Tanklar, raketa ve toplar, Ukraina Amerika Qoşma Ştatlarında ilk sefer öz silâsını taqdim etti. Washingtonda keçirilgen USA 2017 halqara silâ sergisinde Phantom eki ufaq zırh transportörı ve BTR dört köpçekli zırh transportörı hususiy diqqatqa lâyıq oldı. BTR ilk sefer 2013 senesiniñ başında taqdim etilgen edi. Ukroboronpromnıñ soñki nartuvları Donbassta ATO zonasında aqiqiy sınavlardan keçti. USA sergisi dünyanıñ esas mudafaa tedbirlerinden biridir, onda arbiy tehnika ve silânıñ yañı yüksek tehnologiyaları taqdim etile. Bu sene çeşit dünyanıñ memleketlerinden altın yüzden ziyade mudafaa sanayısınıñ şirketi taqdim olunğan, em devlet, em şahsiy soyları.